จริงหรือไม่คะที่เราแผ่เมตตาบ่อยๆแล้วเจ้ากรรมนายเวรจะมารบกวนชีวิตเราค่ะคือการแผ่เมตตานี้แผ่อย่างไรถ้าแผ่ด้วยการสวดนี้ไม่ได้แผ่เช่นเราไหว้พระสวดมนต์เสร็จแล้วเราก็สวดบทสัพเพสัตตาเวลาโหนตุอันนี้ไม่ได้เป็นการแผ่การแผ่ต้องแผ่ด้วยการกระทำแผ่เมตตาด้วยการกระทำเวลาที่เราพบปะกันไม่ว่าจะพบกับมนุษย์หรือสัตว์เดรัจฉานถ้าเราให้ความเมตตากับเขาเราก็จะไม่ทำร้ายเขาถ้ามีปัญหาเราก็จะให้อภัยกันถ้าเราสามารถแบ่งปันความสุขอะไรให้กับเขาได้เราก็แบ่งกันให้กับเขาไปการกระทำเหล่านี้ไม่เป็นการไปสร้างเวรสร้างกรรมแต่เป็นการระงับเวรระงับกรรมเพราะว่าเวรไม่ระงับด้วยการจองเวรเวรระงับด้วยการไม่จองเวรด้วยการให้อภัยด้วยความเมตตาถ้าเราอยากที่จะลดละเวรกรรมที่เรามีกับผู้อื่นเราก็ให้อภัยเขาเวลาที่เขามาทำให้เราเสียใจทำให้เราโกรธทำให้เราแค้นทำให้เราเกิดความเสียหายขึ้นมาเราก็อย่าไปตอบโต้อย่าไปล้างแค้นให้อภัยเขาไปถ้าอย่างนี้แล้วเขาก็จะไม่มามีเวรกับเราถ้าเราไปทำร้ายเขาเขาก็จะต้องมาจองเวรจองกรรมกับเราต่อไปดังนั้นการให้อภัยการให้ความเมตตานี้ไม่ได้เป็นการสร้างเวรสร้างกรรมแต่มันเป็นการกำจัดเวรกำจัดกรรมให้หมดไปได้เจ้าค่ะแล้วอย่างในลักษณะที่เขาถามมาเนี่ยหมายถึงว่าคนที่เสียชีวิตไปแล้วหรือว่าอยู่คนละภพคนละภูมิเนี้ยค่ะก็ช่วยไม่ได้ต้องเมตตานี่ต้องเกิดจากการแสดงกันเวลาที่เราพบปะกันถ้าก็เป็นผีเขาเข้ามาหาเราเนี้ยเราอย่าไปไล่เขาเราควรจะต้อนรับเขาถึงเรียกเมตตาถ้าไล่เขาไม่เอาอย่ามาอย่างนี้ไม่แสดงว่าไม่มีความเมตตาไม่มีความเป็นมิตรถ้าเราอยากถ้าเขามาหาเรามีอภิญญาเรามีตาทิพย์เราสามารถเห็นกายทิพย์ได้เวลาเข้ามาเราต้อนรับเขานี่แหละคือความเมตตาไม่ใช่เข้ามาแล้วเธออย่ามาเลยไปเถิดไปสู่ที่ชอบเถิดถ้าอย่างนี้แสดงว่าเราไม่เมตตาเขาถ้าเมตตาเราต้องยินดีให้ความสุขกับเขาถามสารทุกข์สุขดิบสบายดีเหรอตอนนี้อยู่ชั้นไหนอยู่เป็นอะไรขาดเหลืออะไรหรือเปล่าให้ช่วยอะไรได้หรือเปล่าอันนี้เรียกความเมตตาเจ้าค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเราไปใส่บาตรอุทิศส่วนกุศลนี้ก็มีโอกาสได้รับบุญจากเราได้ใช่ไหมเจ้าค่ะถ้าเขารอรับบุญอยู่ก็ได้ถ้าเขาไปเที่ยวในสวรรค์เขาก็ไม่รู้ก็ได้ว่าเราส่งบุญไปให้เขาเจ้าค่ะมีคำถามจาก YouTube พระอาจารย์เจ้าค่ะจากคุณปิงปิงกราบเรียนถามพระอาจารย์พุทโธพุทโธพุทโธไปแล้วมันรู้ลมไปด้วยแต่ไม่ใช่ลมเข้าพุทลมออกโธบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆตลอดเวลานั่งก็จะรู้สึกถึงลมเข้าออกระหว่างพุทโธภาวนาแบบนี้ถูกทางไหมครับถ้าเป็นไปได้ให้เอาอย่างใดอย่างหนึ่งดีกว่าดูลมก็ดูลมอย่างเดียวพุทโธก็พุทโธไปอย่างเดียวดีกว่าถ้าใช้พุทโธกับลมก็ต้องอยู่กับพุทโธกับลมไปแล้วก็ไม่ไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เป้าหมายของการภาวนาก็เพื่อหยุดความคิดต่างๆฉะนั้นไม่ว่าเราจะใช้วิธีใดก็ตามเราต้องหยุดความคิดให้ได้อย่าปล่อยให้ใจคิดเท่านั้นเองมีคำถามอะไรเชิญเป็นชาวต่างชาติเหรอ You speak English? Yes, good afternoon. Where are you from? I'm from America. Okay, what can I do for you? Would like to know how I can practice and learn Buddhism. I cannot be a monk, but I would like to practice and learn Buddhism. You first have to study first. Read about Buddhism. You can search in the internet, put in the question, what is Buddhism? And you might find a brief answer about Buddhism. Buddhism is the teaching of the Buddha to help us get rid of our mental suffering. That's the goal of Buddhism. Teach us how to
eliminate mental suffering. Suffering that appears when you get old, get sick or die, when you lose someone you love, or when you're faced with something that you don't like. Usually you have mental suffering. But if you know how to practice, know how to deal with the situation, you can stop your suffering from appearing. So that's the purpose of Buddhism, is to get rid of our mental suffering. But we cannot get rid of our physical suffering, such as aging, sickness, and death. This is the natural course, natural event that we cannot stop. But we can stop our mind from being suffered by our aging, sickness, and death by the practice of meditation. If we can meditate, we can control our mind, and we can keep the mind calm. When the mind is calm, there will be no stress, no suffering. So that's basically what Buddhism is about. Okay. And I would also like to learn about the 5 precepts. The 5 precepts is a precondition to our meditation practice. We first have to have no problem with other people. If we don't keep the 5 precepts, we can go hurt other people. And when we hurt other people will come back and hurt us. So we won't have time to go and meditate. We will have to try to protect ourselves from being attacked by other people. So in order to prevent these things to happen, don't hurt other people first. Keep the precept. First, stop killing, stop stealing, stop committing adultery, stop lying, and stop drinking. Because when you drink, you cannot control yourself. Then it's easy for you to go hurt other people when you're drunk. So this is what you have to do to prevent trouble from appearing to you by your own action. If you don't hurt other people, then other people will not come and hurt you. Then you have more peace of mind that way. Then it will be easier for you to go and meditate. If you have no peace of mind from your physical action, you'll find it very difficult to make your mind peaceful and calm when you meditate, because you will be worried about the trouble that you created. Okay, so keep the 5 precepts to protect your mind from being stressful from your own action, from the wrong thing that you did. If you did no wrong, then there will be no stress from that. Then you'll find it easy when you meditate. When you meditate, you want to calm your mind, to still your mind, to stop your mind from thinking. And once you can stop your mind from thinking, you can control yourself. Okay? So before you meditate, part of the formula is you have to keep the precepts, right? The 5 precepts and then the 8 precepts. All right? Anything else? Okay. Where are you from? America. Which state? California. California. Yeah. LA, south or north? In Palm Springs. Palm Springs, well, to the west. Yes. To the east. Yeah. Very hot. South, yeah. Very hot there. That's where most rich people go and stay, isn't it? Palm Springs. I would like to know how important is the 5 precepts? Well, basically, you protect yourself from getting into trouble. If you don't drink when you drive, you don't get into an accident, or you don't get stopped by the police. If you drink and you become drunk, and when you drive, you'll get stopped by the police. You'll get ticket. You get problem. So this is more or less to protect yourself from trouble, from problem that arise from your own action. If you don't kill, then you don't have to go to jail. You don't have to run away from the police. If you don't steal, the same thing.
If you don't commit adultery, then you will have no problem with your spouse. So it's to protect yourself, really. But we don't like to be protected. We like to hurt ourselves. We like to break the precepts because we cannot control our mind. When we get angry, we tend to do things that will hurt other people, which in turn will come back and hurt us. So try not to drink. This is the first important precept, is drinking. Because when you drink, you cannot control yourself. You cannot control your action. When you're drunk, when you get angry, you want to hurt somebody, you will not be able to stop. But if you're not drinking, you're awake, you know what's going on, then when you want to hurt somebody, you can stop yourself from doing it. So this is the purpose of keeping the 5 precepts. The benefit while you're alive is to protect yourself from trouble, from going to jail, from being attacked by other people in retaliation to your own action. But if you believe in the afterlife, if you can keep the 5 precepts, then you won't go to hell. You won't go and be reborn as an animal in your next life. You can come back as a human right away. But if you break the precept, you might have to be born as an animal or go to hell and suffer the consequence of your wrong action before you can come back and be born again as a human being. So once you are able to master the 5 precepts, then you would be able to effectively meditate. Yes, it will help you to meditate easier. Okay. But you still need to develop some more other qualities. The most important quality is the ability to control your thoughts. We call mindfulness. You have to be able to focus your mind on one particular object or thing. Like, if you want to stop yourself from thinking, to still your mind, you might have to recite a mantra, such as Bhutto, Bhutto, Bhutto. If you can recite Bhutto, Bhutto mentally for a long time, then you will not be able to think about other things. And eventually, when you don't think about other things, then your mind will stop thinking. Then you will have peace and happiness from meditation. And you'll find that the peace and happiness that you gain from meditation is much better than the happiness you get from other things. So you will switch your life around. Instead of going out and having fun, you'll go and find some quiet place to meditate instead. It's a cheaper way of having happiness because you don't have to pay anything. You don't have to buy anything. Just still your mind, stop your mind from thinking with mindfulness. Then if you can control your mind, keep your mind calm and safe, then whatever happens to your life, you will not be affected mentally. If your body gets hurt, if you get old, get sick or die, your mind will not be affected by the aging, sickness and death of the body. Because the mind, you can keep the mind still and calm and peaceful. But if you cannot meditate, when you get old, get sick or die, you'll become stressful. You'll become very unhappy or depressed. But with meditation, you can stop this depression, distress, anxiety, and worry. So it's good to learn to meditate. Try to do it every day, maybe twice a day, once in the morning after you wake up, and one in the evening before you go to bed. Sit down and meditate. You can use the mantra, Bhutto, Bhutto, or you can watch your breath at the tip of the nose. Just sit, close your eyes and look at the breath, in and out, in and out. Don't think about anything, just watching the breath. Or you can recite a mantra, Bhutto, Bhutto, the name of the Buddha. Then your mind will become steadily calmer and calmer, and eventually it will stop thinking and be perfectly calm and happy. Once you're happy this way, you don't need any other kind of happiness. You can live alone, you don't have to have a girlfriend or wife or anything. You don't have to be rich, you don't have to be famous, you don't have to have anything.
because it's a better kind of happiness, and safer and more secure because you can always have it anytime you want. Because this type of happiness doesn't depend on other people or things. Okay. Anything else? No, I want to thank you for explaining all of this. If you want to read my teaching, you can go to my website, my Facebook page. Just search for the word Ajahn Suchat, AJAHN, Ajahn Suchat, SUCHART. There'll be my posting in there. In English you can read, and there are audio you can listen to or video you can watch. I have every Tuesday night I have a meeting called Zoom meeting, in which people can come and talk to me and ask questions. Every Tuesday night at 8 p.m. Thailand time. Just go to this web page. It will be live on Facebook, and you can join the meeting by clicking on the link at the page. Every Tuesday night. We have lots of international listeners, participants from America, from Canada, from Brazil, from Malaysia, from Indonesia, from Singapore. Quite a lot of people coming in. Every Tuesday night. You can watch it live or you can watch it later on. You can go into this page right now and take a look at it. Just search for the word Ajahn Suchat. Okay? All right. Thank you. You're welcome. มีคำถามเพิ่มมาจากคุณปิงปิงทาง YouTube เจ้าค่ะว่าพุทโธพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆใจไปคิดเรื่องอื่นเมื่อรู้สึกก็กลับมาที่พุทโธพุทโธพุทโธถูกทางไหมครับใช่ถ้าไปคิดเรื่องอื่นก็แสดงว่าเผลอแล้วไม่มีสติแล้วก็ขาดตอนสติขาดตอนแต่นั้นก็ไม่เกิดประโยชน์เลยพุทโธไปแล้วคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็ไม่เกิดประโยชน์เพราะไม่สามารถทำใจให้นิ่งได้แต่ถ้าพุทโธพุทโธอย่างเดียวไม่คิดถึงอะไรเดี๋ยวใจก็นิ่งใจก็จะสงบแล้วก็จะมีความสุขจากการทำใจให้สงบแล้วก็จะไม่อยากจะหาความสุขในรูปแบบอื่นเพราะความสุขที่ได้จากความสงบนี้มันเหนือกว่าความสุขทั้งปวงเจ้าค่ะมีคำถามจากผู้รับฟังธรรมะในกุฏิฝากถามเข้ามาว่ากราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะหนูทราบว่าเวลาที่เราฝันร้ายหรือเวลานั่งสมาธิแล้วสับประงกหนูมักจะจิตตกลงมาอยู่ที่น่องขาเจ้าค่ะซึ่งเมื่อก่อนจิตตกจะเป็นที่ใจหรือจิตเหนื่อยทั้งตัวแต่ตอนนี้ลงมาที่น่องขาเจ้าค่ะแล้วจะแก้ไขอย่างไรเจ้าค่ะไม่ต้องแก้ไขมองว่ามันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไปเราควบคุมบังคับมันไม่ได้รู้ตามความเป็นจริงไปแล้วก็ปล่อยไปผ่านไปไม่ต้องเอามาคิดให้เสียเวลากลับเอาจิตกลับมาหาพุทโธทำจิตให้นิ่งต่อไปนั่นเองจิตก็มีตกได้มีขึ้นได้มีเจริญได้มีเสื่อมได้เพราะมันเรายังไม่สามารถควบคุมมันได้ตลอดเวลาเมื่อมันเป็นอะไรก็เพียงแต่ให้รู้ไว้เท่านั้นเองรู้ไว้แล้วปล่อยวางไม่ต้องไปทุกข์กับมันเจ้าค่ะมีคำถามจากทาง Facebook เจ้าค่ะกระผมชื่อนายชาญศักดิ์สิริสวัสดิ์ขอน้อมกราบนมัสการหลวงพ่อสุชาติขอรับกระผมขอกราบอนุญาตกราบเรียนถามหลวงพ่อเพื่อเป็นความรู้ขอรับเผื่อเกิดได้เข้าไปปฏิบัติภาวนานั่งสมาธิที่ป่าช้าหรือบ้านล้างแล้วต้องเจอวิญญาณที่มีรูปร่างหรือสัตว์เลื้อยคลานตัวใหญ่ที่มีพิษหรือไม่มีพิษกำลังเข้ามาหาตัวเราแล้วจะทำอย่างไรต่อไปขอรับหลวงพ่อขอได้โปรดชี้ทางกระผมด้วยขอทับสาธุสาธุครับให้อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆทำเป็นเหมือนซากศพแล้วมันก็จะไม่มีอะไรมายุ่งกับเราถ้าเราไม่ขยับมันก็คิดว่าเราเป็นซากศพถ้าเราเป็นซากศพมันก็ไม่สนใจเพราะมันสิ่งที่มันกังวลก็คือของที่อยากจะมาทำร้ายมันได้แต่พอมันรู้ว่าเรานิ่งเราเฉยเราไม่ทำร้ายมันเดี๋ยวมันก็ไป
ถ้าใจเราไม่นิ่งมันจะขยับเราก็ต้องท่องพุทโธพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆพระพุทธเจ้าบอกว่าเวลาเจอเหตุการณ์อะไรทำให้เราเกิดความกลัวขึ้นมาก็ให้เราเลิกถึงพระพุทธเจ้าแล้วถึงพระพุทธเจ้าเราไม่อยู่ก็ให้เราเลิกถึงพระธรรมคำสอนพุทโธไปไม่อยู่ก็ธัมโมไปธัมโมไม่อยู่ก็สังโฆไปพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆไปแล้วเดี๋ยวใจก็จะนิ่งพอใจนิ่งแล้วภัยต่างๆก็จะไม่เข้ามาหาเราเจ้าค่ะคำถามจากคุณกฤษจันอยากถามพระอาจารย์เวลาเราใส่บาตรทุกวันและเราสามารถกรวดน้ำแค่ครั้งเดียวได้ไหมหรือไม่เจ้าคะธรรมดาก็มักจะทำบุญเสร็จก็กรวดน้ำไปเลยพอใส่บาตรเสร็จก็กรวดไปเลยเพราะว่าถ้าเราไม่ทำทันทีเดี๋ยวเราอาจจะลืมได้เดี๋ยวเราไปยุ่งกับเรื่องนั้นเรื่องงานเรื่องการทำอะไรต่างๆเดี๋ยวเผลอลืมได้งั้นโดยวิธีธรรมเนียมการปฏิบัติพอทำบุญเสร็จก็กรวดน้ำไปให้มันเสร็จไปเลยทีเดียวจบถ้าทำอีกก็กรวดอีกก็ได้แต่ถ้าทำหนเดียวแล้วไปกรวด10 หนก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรกรวดหนเดียวก็พอเจ้าค่ะจากคุณประสิทธิ์หนูหอกราบนมัสการพระอาจารย์ครับขอถามพระอาจารย์ครับการปฏิบัติธรรมท่องภาวนาตลอดเวลาเมื่อนึกได้จำเป็นต้องไหว้พระสวดมนต์ด้วยไหมครับไม่เวลาภาวนาไม่ต้องไปไหว้พระสวดมนต์ไหว้พระนี่มันทำก่อนที่เราจะมาภาวนาพอภาวนาแล้วเราก็อยู่กับพุทโธไปเพียงอย่างเดียวไม่ต้องไปทำอะไรเราต้องการทำให้ใจนิ่งกายนิ่งงั้นไม่ทำอะไรถ้าไปทำอะไรก็แสดงว่ากายเราไม่นิ่งใจเราไม่นิ่งเจ้าค่ะจากคุณธนาวดีเมื่อเราเจอเช่นสุนัขตายข้างถนนเรามีจิตที่สงสารอยากให้เขาไปภพภูมิที่ดีต้องทำอย่างไรเจ้าคะก็เฉยๆไปเพราะเราทำอะไรไม่ได้เขาจะไปภพภูมิที่ดีไม่ดีก็อยู่ที่บุญที่บาปที่เขาทำไว้เจ้าค่ะยังไม่มีคำถามเข้ามาเจ้าค่ะไม่มีก็เวลาก็ใกล้จะหมดพอดีก็เอาท่านนี้ก่อนสำหรับวันนี้ขอให้ท่านจงนำเอาสิ่งที่ท่านได้ยินได้ฟังไปพินิจพิจารณาไปปฏิบัติเพื่อความสุขความเจริญก้าวหน้าในธรรมยิ่งขึ้นไปเถิด